Takže čaute u nového videa. A som tu s... Roberem! Asi, dobre. Nevadí, dobre. Takže čauky mňauky, tady jsem já, Robert. Nejznámější tiktoker do Kuviták. A prostě jsem Sigma. OK. Čau, já natáčím na TikTok, mám skoro 300 odběratelů a jsem taky známý. Jsem Sigma Ohio Kiat. Toto bude part 2, jak natáčame jaký Monkey Box. Toto je part 2, jak natáčame Skateboard Inc. Poďme na to. To kdo je? To je Pixel? Rox. To je Pixel? Keď chceš, môžeš s nami natočiť video, keď sa ti chce. Hej Pixel, môžem sa ťa spýtať jednu otázku? Máš u mňa odber? Bean. Hodně štěstí s editováním. Ja viem. Môj počítač nás ťažšie udrží. Už tam máš 6 minút 10 sekund. 11 minút. Ja. No, dá si to. Áno, Poď. Máš to, no, máš to. Už ich mám rozbité. Tak čau. OK, v tomto videu to bolo úplne všetko a čus.